umuhungu we yaramaze imyaka 6 anywa urumogi inzoga mu muryango iwabo. Papa we yamubwiye ati utabihevye ndaguca mu bana banje nakuvuma. Niho yavyumva aravuga ati umwana ntashobora kuvumwa, reka ndamutware ku mukozi w'Imana. Niho yamuzana mardi passé, umuhungu arakira umwami Yesu, atangura kumva umunezero, araryoherwa. Amubwiye ati kuva mardi sindasubira kumva inyota y'inzoga n'itabi n'urumogi. Ntabwo narasubira ngo niyo ukiyumvira ukije kwaca yumva ubwoba yumva uburyo mwavuganye cyo yumva mengo arafise ubwoba kandi yumva gukunze kubya tokubabaza rero ngo ntarasubira kuri cyangwa yacenga ari umu esilamu. Uyo muntu yaca Yesu wa Joshua aragaheza kandi na papa wewe yari yavuze ati umwana wanjye sinkeneye kumva ikintu na kimwe wowe ushobora kumbwira niyo primo nafa. Ubu rero icyizere cyaje baratangiye kuzana mutuma ibyo mukoresha mu bandi bana nk'umwana wo mu rugo. Amashuri cyane ku mana ibintu ndiko ndumva ni cyo cyenyine cyangere twese. Charlene. Nascimento da Charlene. Yacenga hagwaye amaso. Ntibyakunda kabona neza ko zuba. Ntibyakunda karaba amatara kubera amaso yaca yumva amenetse. Kuva mu musengeye ubonye amaso yarakize ntakimurya. N'amatara barabara neza. Kuzuba arakanura. Ego. Bakunda kudakanura kuzuba bisigura ngo ucukanura mu ijoro. Ari gutangura kwiga kuba umurozi kuko abantu tugeze gukanura ku murango. Abashimye cyane ku mpano yarafise n'ingorane yo kugira ngo amanyama cane. Amanyama mupado yo bwa mbere numva indwara yitwa amanyama. Kare ngo umuntu amututse nawe yene yaca amutuka canke no kurwana bakagwana. Urumva ntiyagaheranwa ntiyijana. Mugabo kuva mu musengero ubu umuntu amututse gaca yihorera atumva nk'ibisanzwe cyangwa akihangana ntamwishura. Ubu unye ngo afise umunezero kandi n'amahoro menshi no kwihangana kwisha. Ico ni gitangaza mu bitangaza nzi kikuze. Ego nito umuntu ashobora kuvuga ngo arivugiye sito tamuvugiye yarabise ko yarafise amanyama. Rero nawe uri kuramura nabi mukanya ariko yagusimbiye ko n'amakufu now yakize tukomere mana mashyize arashima Imana yamubohoye ico kintu. Nishimiye cyane ku Mana yamubohoye. Turagushimiye.